Пурнӑҫ ҫулӗ тумхахсӑр пулмасть, ҫавӑнпа та унта пусса кӗрекен ача-пӑчапа яш-кӗрӗме аслисен пулӑшмасӑр тӑма юрамасть. Чир-чӗрпе аптракансене эмелсем туянма, сыватмӑшсене ятарлӑ хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтерме тата шкулсемпе лагерьсене кирлӗ япаласем илсе пама васкать Чӑваш Енри ача-пӑча фончӗ. Ун пуҫарулӑхӗпе «Ачалӑхшӑн ачалӑх ячӗпе» текен республикӑра 23-мӗш хут ыркӑмӑллӑх марафонӗ иртрӗ. Ӑна Муркаш районӗнчи Шомик таврашӗнче вырнаҫнӑ Вӑрман юмахӗ лагерьте пӗтӗмлетрӗҫ. Юрӑ-ташӑ картинче ҫӗнӗ тус-тантӑш ушкӑнӗнче ҫуллахи канӑва ирттерме чылай ача ӗмӗтленет. Анчах пысӑк йышлӑ та ҫӳхе кӗсьеллӗ ҫемьесене тӗпренчӗкӗсен ӗмӗчӗсене чӑна ҫавӑрма кӑткӑсрах. Чир-чӗр кӑшласан уйрӑмах. Ачалӑхшӑн ачалӑх ячӗпе текен марафона йӗркелекенсем кун пек чух айккинче юлмалла маррине асӑрхаттараҫҫӗ. Шкулсемпе сыватмӑшсенче тимлекенсене, усламҫӑсене явӑҫтарса ырӑ тума хистеҫҫӗ. Ниме меслечӗпе усӑ курса ҫурт-йӗр те тунӑ, яла та илемлетнӗ, тирпейленӗ. Ҫавнашкалах ҫынсене пулӑшмалла чухне вӗсем укҫа-тенкӗ пухса пӗрне-пӗри пулӑшма тӑрӑшнӑ. Камӑн тепӗр чухне сывлӑх хавшаса каять, ӑна юсамалла. Ҫак фонд парать пире май ачасене пулӑшмашкӑн. Кашни ҫул эпир 7 миллион, 8 миллион пухатпӑр. Вӑл укҫана пӗр ҫын ларса пайламасть. Пин пур фондра ӗҫлекенсем, оргкомитет, попечительский совет, обществӑллӑ авторитетлӑ ҫынсене явӑҫтарса эпир кама мӗн чухлӗ укҫа-тенкӗ уйӑрмаллине коллегиально пӑхса тухатпӑр. Ҫапла хастарсем юлашки 5 ҫулта кӑна 40 миллион ҫурӑлӑх ырӑ ӗҫ тума ӗлкӗрнӗ. Уйрӑм ҫемьесене пулӑшнипе танах сыватмӑшсене сиплемелли хатӗрсемпе, ача ҫурчӗсене сӗтел-пуканпа, теттесемпе, шкулта вӗренекенсене кӗнекесемпе, лагере каймалли путевкӑсемпе тивӗҫтернӗ. Пӗчӗк тумла та чул шӑтарать. Йывӑрлӑх серепине ҫакланнӑ нумай ачаллӑ ҫемьесене, чирлӗ е тӑлӑх ачасене кашниех пулӑшма пултарать. Ун валли усламҫӑ пулма та кирлӗ мар. Ҫапла ҫур ҫулта кӑна нимелле 7 миллион та 700 пин ытла укҫа пуҫтарнӑ. Марафон вӗҫленмест-ха. Апла пулсассӑн кашниех хӑй тӳпине хывма пултарать.